Sakti Gatra. Dumugi kenak lan rahayu sareng sami. Kacunduk malih sareng Ibu Guru, jagi ngiringang alit-alit mlajah basa Bali. Materi mangkin indik pangangge suara. Tetujon peplajahan sane kapertama, mampu mengenal pangangge suara, sane kaping kalih, mampu memahami tata cara penggunaan pangangge suara. Uning ke alit-alit, napi nika aksara suara? Inggih, ring huruf Latin wenten vokal. Ring basa Bali taler wenten. Huruf vokal utawi huruf hidup sajeroning huruf Latin ring basa Bali punika sane kabaos aksara suara. Pangangge suara wenten limang soroh, inggih punika ulu, pepet, taleng, taleng tedong, miwah suku. Niki wastanipun ulu, ngawetuang suara i. Niki wastanipun pepet, ngawetuang suara e. Niki wastanipun taleng, ngawetuang suara e. Niki wastanipun taleng tedong, ngawetuang suara o. Niki wastanipun suku, ngawetuang suara u. Gunan aksara suara punika anggen nyuarayang aksara wianjana. Fungsi aksara suara sama seperti fungsi huruf vokal dalam huruf Latin. Jika aksara wianjana atau konsonan diberi salah satu pangangge aksara suara, maka aksara wianjana tersebut dibaca sesuai fungsi pangangge yang melekatinya. Niki imba kruna sane durung kawewehin pangangge suara. Kruna puniki kawacen keta. Niki kruna sane sampun kawewehin pangangge suara suku. Kruna keta yening polih pangangge suara suku, kawacen kutu. Inggih, alit-alit sareng sami, sapunapi? Sampun uning nggih ring pangangge suara? Dumugi peplajahan rahina mangkin wenten pikenohnyané.